Tiprasa rok tabo burung ke bodol kai Chailengta SDM ni forest reserve bolong no nana ni bagwi Tiprasa rok burung kai sogijak tai thanglai jak amon norok joto shiu Tiprasa rok aro tamoni bagwi amdike jaga naina ni bagwi baidyo mangkha norok pani sagoro nugui makhana kwbangma wanji bosongni borok rok forest reserve bolongo jaga nana ni bagwi nokno khungtangi tongphaibaimani tambu tangai haike a jaga nawi tongphaibaimani ek mas ka to tingkha tabukbo koktomani bisingti saimano chung a jagao tabukbo borok tongi tongkhu haipeno forest bisingti kono phana khaijagya kono phana sajagya haike am soikok sanan thake Tiprasa rong jaga mangse Tiprasa no jagao bahike dokhol khlai kubuni bosong wanji bosong rok borok general borok bahike andika tongi mam phaibai haike chini Tiprasa rok o jaga ni malik o edisi chini Tiprasa ni hini salamjangmani bahike chini Tiprasa rok kai jaga kri ingni ma tongnai bongni bosong rong kai bahike forest reserve boba chini Tiprasa rong area hne salamjak edisi area rogo borok hai tong phai ma phai nge chengkha bahike tongi miya chini jaga kri ingni tong hai ni bagai wansuk lai chini Tiprasa rok bo jaga kri ni bagai chungbo borok se chini bagai reserve khlaijak jaga o se amnike nawai jaga shegi tongi phai ma nongga kai chungkha tomni bagai chini bagai reserve khlaijak jaga o ba chung tongi ma yangnai ani amtike Tiprasa lukurok a jagao thangbai kya haike kwbangma borong no sawi mambayo chini Tiprasa rok bo kwbangma jaga thai kri tongbayo tabubo o Tripura chini Tiprasa rok ni jaga hani sini jago o edisi chini Tiprasa rok ni bagai reserve khajak jaga hani sini jakbayo haipeno o jagao besirbag forest andaro mamang klaijak haike bongni boro no hangkai chini edisi area forest department no khobjak jagao no khana 20 poribar tain maso 20 poribar taini bosoro 100 poribar haike jagari tongbayo edisi wa amoni bagani chini Tiprasa rok ni je reserve khlaijak edisi no bongni borok rok nugimana non ST rok kwbangma percentage bangi tongbaikha haike chini Tiprasa rok kai o forest reserve o edisi area chini Tiprasa rok ni hini hinjakba tomni bagai jengkhai jaga mayang tongna nang kwbangma Tiprasa rok jaga kring tongna nang haike borno kha chini Tiprasa ni reserve khajak jaga o se forest department ni under phan borno jagari tongmano chini Tiprasa rok ka chini Tiprasa ni reserve khajak jaga o se chungno Tiprasa rok no ka jagari miya soikok sanan thanga kai Tiprasa rok ni reserve jaga hanai edisi area kotorma khlai Tiprasa rok ni bagai salamjak haipeno o jaga o besibag 70% no forest reserve haike forest department ni under haike amono chini Tiprasa rok kwbangmano thaikering tongo edisi area o tongphano baksa buksuni jaga nukhung thai tongphano haipano norok sawi mambanya jaga ni kagos kri amo forest ni under no klayo Tiprasa rok no kai amsuk jaga rena nayangu bahike hinga kai norok edisi area of phano norok nugui mankana Tiprasa rok ni baksa buksu pata tongphan montang rok norok nugui mankana a jaga o nok tangi tongnai rok no dukan tangi tongnai rok no aro norok oro tangnai kunu legal kri nei pata tongphan che borok no jail logo romutlang jangmani nukhana bongni borok non ST rok no khai norok kwbangma ST ni jaga haike edisi reserve jaga rok no norok kwbangma jaga no thayon nainai di borokni nok tangjak rok nungnai kwbangma colony riphaijak rok nungnai tabung nok tangai borok a jaga bosti islam tongbaikha para islam tongbaikha chini Tiprasa rok a jaga nok thaikri chini chungno jaga re o jaga hone sain drop siko o jaga no kutulba di hin tongbaikha haike apani sagor kai mas kaisa 2 mas rok kana nai tongkha tomni bakai tabu normeya ko omo simiya te kwbangma thai tongo chini Tiprasa ni borok a jaga nok tangi tongbaikha kami khai tongbaikha Tiprasa rok ni kwbangma no borok Tiprasa area edisi area o kisana mahapka kai borok a jaga o citizen ongi thanga kai chini Tiprasa ni kwbangma no kheto jomi rok paina bayo Tiprasa rok phalai bayo haike no kwbangma no chini Tiprasa rok ni jaga kmao bazar sekjago chini Tiprasa rok ni kwbangma thayono norok nugui no tongnang bumung sana nang kwbangma thai tongo amte haike tinin video amsung no khulumka hambai।